Hefur Bjarni, þetta var frábær sigur hjá okkur í dag. Já, ég var mjög ánægð með hann heilt yfir okkar besti leikur og á móti mjög sterku liði fjölnismanna, þá var ég mjög ánægð með sigurinn. Kannski bara fyrir utan einhverjar, kannski 10 mínútur undir seinna og þessi fallega aftarlega, annars eru þau með yfirburðin. Já, við föllum aftarlega, þeir keyra okkur aftarlega, menn þeir setja Gunna upp og bara mjög erfitt eiga við hann. Hann stór og sterkur og þeir setja langt og svo erum við fullt af kvikum strákum í kringum hann sem hlaup og vinna annað boltan. Þannig að það bara mjög erfitt eiga við fjölnismennina í þessum gír, en við stóðumst þá heilt yfir. Ég var ekki kannski ánægð með síðustu 10 í fyrri hálfleik, en samt sem aður okkar besti heili leikur á tímabilinu. Jói og Björgólfur fara út af báðir hálfleik með meiðsli. Já, þeir voru báðir tæpi fyrir leikinn og við vorum ekki alveg viss hvort að það væri hægt að koma þeim á flot. En það tók sem betur fer og við náðum þó allan 45 mínútur mútu þeir. Þeir eru mjög mikilvæg liðinu, mikil reynsla náttúrulega sem býr í þeim og það var gott að þó allan 45. En kannski jákvætt, hvernig liði bregst við þótt að þeir þurfa að fara út að þeir liði heldur áfram? Já, liði heldur áfram og við náttúrulega þurftum að, eins og bentir á, þeir gerðu okkur aðeins aftar á völlin og inn komu strákar og fljótur og kviki strákar og við refsum þeim bara tvisvar með góðum skyndisóknum. Og þessi sigur svona kannski kemur upp í hennan miðjupakka í staðan fyrir að vera með þessum næstu liðum? Já, það er náttúrulega, þetta er langklubb eins og ég er búin að segja ofta áður og þetta er bara, við erum bara að safna stigum. Ég hef verið þokkalega sáttu við spilamennskunum liðinu þó að við höfum ekki verið að safna nógu mikið að stigum. En það var svona komið að því að við yrðum að ná núna í 3 stig. Þannig að við erum komnir á ágætis stað. Og svona samfærandi sigur þetta að spýta sjálfstraust í liði? Já, það er bara ekki nokkur spurning að hæfileikinn er til staða hjá öllum þessum strákum sem er í liðinu. Það er, spurningin hefur bara alltaf verið og ég sagði að við þeir eru komið að hvort þeir ætla að taka tækifærið og keyra á þessu alvöru kallmenn og þeir gerðu það langstastan hlutanum leiknum í dag.